En un momento van a tener las palabras de Kenia. Va a agradecerles a todos y cada uno de ustedes el apoyo que incondicionalmente recibió. Y también recibieron todas y cada una de nuestras princesas. Fuerte el aplauso para despedir también al licenciado José Luis Orozco Sánchez Aldana y a su señora esposa Mónica Reynoso de Orozco, presidenta del sistema DIF municipal. Y bueno, fuerte el aplauso para Kenia, que se escuche. Señor presidente municipal, su distinguida esposa, autoridades municipales que le honran en esta noche con su presencia y por supuesto con la venia del pueblo de Zapotlán y Grande Jalisco. Eché encima de ti un juego de luces pirotecnias para que con su estallido caprichoso conformaran en colores refulgente corona de oro. Pero cuando la luz se disipó, tu cabeza quedó sin adorno y busqué en los campos algo más con que confeccionar tu gracia y tu decoro. Vi unas flores en cempasúchil desmayadas de amarillo y engarzadas unas a otras, todas llenas de alegría, se postraban temerosas en tus sienes de alma niña, simulando joya fina. El tiempo pasó y las flores marchitó. Desesperado pensé cómo ofrendar una corona imperial que eternizara tu realeza, tu soberana presencia. En el instante mismo cavilo, ¿qué es el amor de este pueblo, tu alhaja más precioso, que con júbilo te aclama, viva Kenia, de Zapotlán primera? El festejo empieza ahora, el pueblo se ha encendido con gritos emotivos. Unos cuelga ya el enroso en lo alto del portón del Alcázar Josefino, santuario de fe y devoción, donde María, José y el niño nos envían su bendición. Los elotes y granadas, los guaraches y sonajas, los tambores y las flautas anuncian con vehemencia que comience ya la fiesta con este saludo ofrecido a su gentil y agraciada dama, Kenia I de Zapotlán, su reina. Thank you.
lluvia se me acaba mi llorar. La pena me invadía el corazón, para siempre de mi lado. Después que te entregué mi corazón, la parte más bonita del amor, la parte más sincera de mi vida, te ibas sin decirme ni un adiós. Yeah.